She goes to school. She went to school. Niang to sala. Niang ban to sala. He drinks water. He drank water. God phật tực. God ban phật tực. They play football. They played football.ពួកគេលេងបាល់ទាត់ ពួកគេបានលេងបាល់ទាត់ I read a book. I read a book yesterday. ខ្ញុំអានសៀវភៅ ខ្ញុំបានអានសៀវភៅម្សិលមិញ She writes a letter. She wrote a letter. នាងសរសេរលិខិត នាងបានសរសេរលិខិត He runs fast. He ran fast. គាត់រត់លឿន គាត់បានរត់លឿន They sing a song. They sang a song. ពួកគេច្រៀងបទចម្រៀង ពួកគេបានច្រៀងបទចម្រៀង I see a bird. I saw a bird. ខ្ញុំឃើញបក្សី ខ្ញុំបានឃើញបក្សី She takes a photo. She took a photo. នាងថតរូប នាងបានថតរូប He makes food. He made food. គាត់ធ្វើម្ហូប គាត់បានធ្វើម្ហូប They come home. They came home. ពួកគេមកផ្ទះ ពួកគេបានមកផ្ទះ I buy fruit. I bought fruit. ខ្ញុំទិញផ្លែឈើ ខ្ញុំបានទិញផ្លែឈើ She gives money. She gave money. នាងឲ្យលុយ នាងបានឲ្យលុយ He speaks English. He spoke English. គាត់និយាយភាសាអង់គ្លេស គាត់បាននិយាយភាសាអង់គ្លេស They sit on the chair. They sat on the chair. ពួកគេអង្គុយលើកៅអី ពួកគេបានអង្គុយលើកៅអី I meet my friend. I met my friend. ខ្ញុំជួបមិត្តភក្តិ ខ្ញុំបានជួបមិត្តភក្តិ She sleeps early. She slept early. នាងគេងឆាប់ នាងបានគេងឆាប់ He drives a car. He drove a car. គាត់បើកឡាន គាត់បានបើកឡាន They build a house. They built a house. ពួកគេសាងសង់ផ្ទះ ពួកគេបានសាងសង់ផ្ទះ